Dedrangnade an·chingnan bal·chil chaskanajok. Angni bimung Durasal R Marak ong·a, Garo Baptist Convention-ni Youth Director. Chinga Malaysia-ona re·anggipa 28 tariko re·baaha. Iano Asia Pacific Baptist Federation, uni ning·ao donggipa Asia Pacific Baptist Youth, uni gita bilsi bongao ong·gipa Youth Conference-ona attend ka·na gita sak 29 chadamberang aro chadambe dilgiparangko rimemna ia biapona, Malaysia-ni Melaka minggipa biapona re·baaha. An·chingni program-ni cholarangko anga ganenga da·oba ia badge. Chinga salbrina kingking iano ong·enga. Iara Asia Pacific Baptist Federation-ara Asia, Southeast Asia-ni pilak country-rang iano mongsongbate Baptist ma·malni dolrang, convention-rang, association-rang, mondolirang bakrima. Australia, nikode Ivory Coast, nikode Africa-ni ge·sa ge·gni a·songrangba ia organization-o, nike religious organization-o bakrima. Indakemina ia program-ona chinga gitrangko tarie re·baaha. Seming D Sangmani demechik Yudia Elion R Marak, uaba git minggniko present ka·china biko invite ka·a, ua ring·aha. Bini ring·gipa git mingsara Jisuni ja·man anga ja·rikgen, jekon Simon K Marak tariaha, a·gilsak gimikko namen mingsringa, uko remix dake tariemna bia present ka·a. Manderang bilongen suk ong·aha, manderang namnika aro bini ku·rangara sweet ong·ani manderang namen namnika. Unbaksana chinga A·chik git mingsakoba jinma present ka·aha, aro chinga A·chikni chola ba·rarangko ganaha, kotipkaha, dome potemina chinga ring·aha. Manderang chingko potokana seksekpila. Ua chinga jen somoio A·chik dress-rangko gana, manderang silnikaha, namnikaha, aro a·songtang Garo Hills-niba sila silani aganatokenga, namen kusi ong·a. Indakemina ia program-ora mongsongbate skie on·anirangko dakaiasan ong·aija, indiba nike a·song ge·sa ge·gipinni manderang baksa fellowship-ko ra·a. Nikode mingsade recreational program-ba donga, activities-ba, futsal kal·aha ia changde. Aro chinga kusi ong·e aganatna sikenga, futsal kal·anio ABDK, Garo Baptist Convention champion ong·aha. Japani Okinawa versus Garo Baptist Convention, da·alo futsal kal·enga. Da·o dipet Garo Baptist Convention, Okinawa Baptist Convention-ko goal 1 chipaha. Aro indaken Garorang namen kal·a ga·suenga. Iao futsal kal·anio GBC chinga Japan Okinawa-ko amaha, Mizoram-ko amaha, Mongolia-ko amaha, aro Nagaland-ko bon·kame final kal·e jegipa ong·aha. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako. Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon plus F marker donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marker donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.